Йоу, достар, Радмирда 50 мың доллар алғың келсе, я бесплатно алғың келсе, Рома деген промокодты жаз, егер сол промокодты жазсан, саған бесплатно 50 мың доллар беретін болады. Сондықтан да скачить дейтін келсе, төменде сілтеме бар, сол сілтемеден скачить етіп, менің промокодымды жаза қой. Бәріне сәлем, сіздерге мен Рамазан, достар, бүгін біз контейнер шатын боламыз, Астра екеуміз, короче, Астраны, о, жақты жүр. И қазір мен дейтін өзімнің базамдан, достар, өте керемет кланға кірген болатын, өте керемет идеальный банда, просто, достар, наңғарандар, неяқты взглядты қарандаршы. Неяқты көріністі қарандар, өте әдемі көрініс. И мына жақта бізде қазір өзіміздің пацандар, бандаларымыз атысып отыр, неге десеңдер, өйткені типа файт дейді. Файт деген ол бізде бірге бір атысу, типа кім мықты дегенде, если там осы басықты біреу отса, алло, ты все мертв, типа, алло, если басықты біреу отса, ол не істейді, типа звонясы көтеріледі дегендей сондай. Қазір мен осы асланым дейтін мен шығатын боламын, если көремін, если оны отсам, мен де звонямды көтеретін болады, достар. Ал сосын біз контейнерге баратын боламыз ары қарай. Чау, кеттік ал. Аслан, давай, пошли со мной. Кто следующий? Я следующий. Отчет, отчет, дайте отчет. 3, 2, 1, поехали. Эй, жена. Зарядка ебучая. Хас! Давай, эй! Блять, да ты где-то кто появился? Ну кто так делает? Емдиватор на городе, дома. Базажу. Меня как будто ебёшь. Аслан, ты видишь это в видосе. Освободите, блядь. Короче, достар, бүгін біз контейнер шатын боламыз. Бұл бізде контейнер средний ма, қандай? Бізде екі контейнер, короче, екі средний контейнер. И соң біреуін ашатын боламыз. Короче, как раз менде ақшым жетіп тұр. 1 780 000 бар. Аналар болса 550 тұр. Давайте қазір аш көретін боламыз. Так, бірінші контейнер бізде средний, я средний. Так, 550 тұрады екен. Давайте поставить. Все, кеттік ал. Қандай машина түсетінін қазір көреміз. Достар, еще біз ешкім жоқ кезде. Иә, қарандар, ешкім жоқ кезде. Өйткені бізге. Ешкім перебить етпейді, короче. Иә, иә, иә. Вообще жақсы өз бағасымен, короче, өз бағасына сай қып есептеп. Нан, давайте нан ташын, қазір давайте нан алдымен ашылсын. Давайте, қазір көреміз, поставить. Иә, 30 секунд күттір машина бірден. Все, все, кеттік, кеттік, көреміз. Қандай ашылады екен көреміз. Достар, комментарияға жазып отырыңдар, дәл қазір жазып жіберіңдер. Окуп бола ма, немесе. Давай, давай. Дайынсың ба, шуға? Ой, мен ашады екенмін ғой, иә? Давай, ашайын қазір. Так, қандай машинасын көреміз. Давай, сен, короче, сен реакциямен көрейік, давайте. Мен бірақ көрмей тұрамын. Давайте, қандай ашылды. Йо, плюс, похоже. Қойш? Иә, жаңадан шыққан машина. Ай, что за машина, ну? Андай не ғой? Challenger ма, қалай өшім? 290 мүмкін. Айбай. Минус. Ладно, екіншіден неге көрейік, екіншіні. Так, екінші бізде қандай екен көрейік. Так, екіншісін открыть етеміз, давай, Астердің реакциясымен көреміз қайтадан. Да. Говно, ма? Ай, біліп едім бар ғой. Ай, бой, мынау қандай машина тағы да? Давайте, мынаны тастап жібереміз ғой. Үшінші контейнер ашамыз, не істейміз? Қымбат тұруы мүмкін. Иә, мына хайттан шығарып бер мына жаққа. Давай, үшеуміз ашайық екен. Қандай жаққа неше тұрады екен? 370 мың дейді. Так, тағы да ашамыз қазір. Поставить. Так. Как көреміз, бір күшті машинасы хотя бы седан шықса екен. Мен хотя бы седан шықса бар ғой. Жүгіріп барып бір 200 мың алып келейін, сосын ашып жіберемін мен де біреуін. Сен не ашасың ба? Я мен біреуін ашып жіберейін сенің видеоңа. Давай, давай. Так, қазір Астерді ашатын болады. Менде, короче, екі ақ машина да. Тағы да машиналар сүю үшін гараж керек дейді. Менде бірақ үй жоқ, прикинь. Короче, үй сатып алу үшін яқта объявление көреш, қандай үйлер бар. Продам дом в районе дейді. В районе Mirror Park, цена договорная. Давай осыны, походу, алуға болады шығар, иә? Давай, сен қазір тезірек кел. Сен дейді, не істемедің ба үшін ана мотоциклін сатып жібермедің? Иә, сол мотоциклді сатып жіберу керек, не болмай. Негізі болды, нормально. Давай. Так, все, минаған қоямын. Аша берейін ба? Давай, аша берейін, иә? Тоқта, екеуміз бірге ашайық, 30 секунд. Екеуміз бірге ашамыз, иә? Давай, давай. Иә. Астерда 12 секунд қалды, 11, 10. Так, уже қазір Астердікі де болады, сосын екеуміз бірге ашатын боламыз. Давай. Давай, сен мен екіні қарай, мен сен екіні қарай. Давай ма? Давай, давай. Эй, қалай бірақ. Давай, короче, открыть етесің, мен сенікіңе жүгіремін, сен менікіне жүгіресің. Открыть деген жазасың. Бір, екі, үш. Давай, давай, давай. Айбай, ема плюс сенікінде. Нормальный машина. Маңырсы сенікі, қандай машина мынау? Ей, мынау спорткар ғой мынау. Ема, ема, базаров, повезло саған. Айбай, лупарик маған түсті. Короче, мен лупарик сатып аламын ғой деймін. Бірақ лупарик сатып алу үшін маған, короче, нем сату керек болып тұр. Сен, короче, сен сатып алдың ба, не істедің? Сатып жібердің ба? Мен сатып жібердім, сатып жібердім ба? Давайте мен қайтадан не істеймін, қайтадан сатып жіберемін ғой деймін. Бізде тұрады 430 мың дейді. 430 мың? Иә.
Наудит жалба қымбат тұрады салонда бар ғой. Ну, базар. Давай, тағы да бірші. Давай, сен ашып көрейін, мен ашып көрем. Базар жоқ ема. Так, давайте поставить 250 мы. Ну. Дайсы ма? Так, манағдай ма или қалай? Давай, бағанағындай, давай. Давай, 1, 2, 3. Айбай, давай, давай. Ема, сингдеу. Айбай, сингдеу. Күнгелектен көріп атым ғой. Иә, сингдеу. Айбай, мингіп. Ема, базар. Мына кішкентай бар екен, бірақ кішкентай екен, не? Ема, достар, нағарандар. Арсан тұрып қалуда мүмкін. Ну, базар. Сингка, походу, 200 мың, 300 мың тұрады. Менікі, походу, 1 миллион бірнәрсе тұрады. Менікі қанша тұрады деп ойлайсың? Неше? Айтшы. 500 мың, 10. Қойшы? Нормально. Так, онда мен. 40 мың сатам. Стоимость продажи 550 мың дейді. Қойшы? О, сен кәдімгі вообще нольға еттің. Неге? Сен 550 мың ашында 550 мың сатың ғой. А че онда негізінен миллион тұру керек қой походу? Жоқ, ен ал кәдімгідей не ғой, құттай мешін ғой. Бұмайма. Спорткарға шығады ма? Спорткар. Я спорткарын көрген походу. Так, мен астап. Так, онда все, мен онда сатып жүрмін. Так, онда өз ақшам өзіме қайтып келді. Все. Осыдан кейін 90 мыңдікі ашайық. 90 мың, давай. Давай, давай. Миллиондікін ашып көру керек, бірақ миллионға уже ақша тауысып жатыр, бірақ минусқа бара жатыр мен қайта қайта. Давай, мені пока что ашып қоя берейін ана. Давай, давай, уақыт кетпес үшін. Поставить, все. Даған кетті. Ал көреміз ана мына машинадан дайынсың ба? Давай, давай, давай. Бір, екі, үш. Опа, ана. Айбай, орыс. Е, базар жоқ. Орыс. Орыс скинімен бірақ. 600 ба, сондай. 500 ба, 400 ба. 580, походу, 580 не. Контейнерді арзан болады ол. Контейнерді қойш? Иә. 370 мың, айбай. Минусқа кеттім ау. Так, короче, мына машинаны қазір не істеймін? Сен саз еттің ба? Міні-міні 90 мыңға міні. Иә, анау да ашып жатыр екен, білейін жалпы. Меше етуге болмайды ол. Анау да ашып жатыр ма? Қойш? Иә, иә, анау дейтін не ғой? Кәдімгі игрок қой анау. А, анау да игрок па? Бола ма не ол игроктар ғой? Жоқ, просто менікін ашты да, менікін алып тұр, ана қарай 90 мың. Понял, понял. Так, сенікі 15 секунд болды ма? Да, надам. Қандай машиналар бар, походу онша емес машиналар түседі. Кейбір кезде екі машиналар түсіруші еді ғой. Иван, подожди, вместе откроем. Так. Так, все кетті. Давай. Откри дел. Бір екі үш. Айбай. Мынау қандай машина еді? Мынандай машина бар ма не? А, мынау кім, Франклин емес па, иә? Походу. Не қандай? Доджер, доджер, доджер. Так, ана сен. Ей, сенкі. Ема, ана сенкі ма? Тоқта, седан емес па сенкі? Седан. Астыр. Ау. Седан па сенікі? Ай, бы, қанша тұрады деш? Қанша? 150 мың. Қойш, седан ғой анау? Или не? Поставить, поставить. Все, кеттік, ал көреміз. Бұндай енді осы жол несетін шығар. Короче, седан вообще несесі шықса вообще дерзкі болушы еді негізі бар ғой. Ну, достар, лайк басып отырыңдар, енді көп контейнер ашып тастап. Жаңағы, жаңағы седан емес па сенікі? Менікі Султан дейтін, білемін, қарай алмаймын. А, Султан ба? Иә, ұқсайды тұрады седанға. Короче, достар, осы лайкты басып кетіңдер видеоға. Өте көп контейнер ашып жатқандарымызға. Иә, лайк басыңдар, иә. Давайте. Кеттік, ашамыз. 1, 2, 2, 3. Все, открыто. И бізде түседі. Ема, екі машина. Базар. Базар жоқ. Намар әдемі скин қараш. Жап жасыл. Ана артқы жағындағы походу бір шығып кеткен. Ана 14 мың машинасы сияқты походу бар. Менікі андай түсті, короче. Масл карта. Сенікі походу 150 шығады, менікі походу мына екеуі бар ғой. Примерно. Өз бағасына сай емес келмейді сияқты, походу, қазір көрейінші. Так, продать. 15 мың, прикинь. 82 мың дейді. 20 мың, ема. Мына машиналар вообще. Вообще, мынар дешевый машина екен ғой, е-мое. Все, ребятки, или еще? Давайте последний, последний. За 550. 550. Да, 550. Уже админ шаршал вроде бы, походу, да? 90 шар какой, когда устрадал? Первый поставил, 550. Давай, кем хайс наша, давай. Давай, мина наша. 550, давай, достар, осы. Инде ақшамы зақтаса вообще дерзко вот. Куриго. Сен қанша мен келдің, қанша ақшаң болып келген? Мен кейін, білмеймін, ұтқаным 1 миллион бірәсе болды, мен 1 миллион 700 ғой деймін, походу. А, мен 500 мыңмен келдім, қазір менде миллион 337 мың. Миллион 3, базар, ема. Мен, короче, казинодан 1 миллион көтердім ғой кеше. Yeah, короче, казиноға 700 мен бардым да, 1 миллион 800, 1 миллион 800 мен қайттым. Айбай, жоск өтердім, я. Так, қатысу не ма жақсы болды? Давай, енді, короче, бір өріңіздің қарай жетсін. Давай, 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 давай. Көреміз ал. Интрига. Екеуміздің арамыз, да, все. Ой, ашып қой.
Ай бой, астер сажилею вору. Ай бой, зинг. 20 мун или 15 мун тұрат, ана машина. Минг симайтыр, ай бой, наума қайта-айты бәсе. Чё-то немен зылдап көтті деп қойам. Короче, минус, минусқа керек, достар, минусқа кеттік. Біз тағы да келесінде 3 миллионға ашып көретін боламыз, если ақша болып жатса. Просто қазір біз ақша көп, қатты көп емес, сондықтан да біз средний класты аштық. Вот, достар, осылай, я. Достар, осы видео соңына жетті. Егер де сендерге осы видеоны лайктарын басуды ұмытпаңдар. И арнаға тіркелуді ұмытпаңдар, я, достар, короче. И осы видео давайте максимум лайктар жинап тастайық. Тағы да контейнер ашсын десеңдер, астардың каналы описанияда болады. И, достар, менің промокодымды жазуды ұмытпаңдар. Сендерге серверға кірген кезде Рома деген промокод жазсаңдар, сендерге 20 мың доллар береді міне, я. Рома деген промокод жазып кетіңдер, F2-ні бассаңдар, сендерге осы жерде настройка деп тұрады, настройка кіріп, ой, то есть промокод, я. Промокод кіресің, видите, промокодқа Рома деп жазасыңдар, ағылшынша. Осылай жазсаңдар, сендерге 20 мың доллар береді, достар. Сондықтан да давайте менің промокодымды жазып ұмытпаңдар. Сіздермен болғанмен Рома, я, Рамазан. Келесі көріскенше, давайте, достар.